Un nuevo día comienza, trayendo consigo la oportunidad de renovar nuestra fe y profundizar nuestro lazo con Dios. Colocar a Dios en primer lugar al despertar es como abrir las ventanas del alma, permitiendo que su luz inunde cada rincón de nuestra vida. Cuando dedicamos los primeros momentos del día a la oración, no solo buscamos protección y guía, entregamos nuestro corazón al Señor, confiándole nuestros pasos y anhelos. Hoy te invito a abrir tu corazón, a sentir su dulce presencia y a dejar que bendiga tu jornada desde el primer respiro. La Biblia nos enseña que cuando buscamos a Dios de madrugada, entregamos nuestra vida en sus manos desde el primer suspiro del día. No es simplemente un acto de fe, sino una declaración silenciosa de amor y dependencia absoluta. Al buscarlo en las primeras horas, consagramos el día que nace, reconociendo que sin Él nada tiene verdadero sentido. Como dice el salmista, «Por la mañana, Señor, oyes mi voz. Por la mañana te presento mis ruegos y quedo esperando». Salmo 5:3. Qué dulce es imaginar que, mientras el mundo aún duerme, nuestra voz ya se eleva hasta el cielo, llenando el Sintuski, corazón de Dios, con nuestras súplicas, nuestras gratitudes y nuestros anhelos más sinceros. Cada amanecer se convierte en una invitación divina a renacer bajo la ternura de su mirada, a caminar tomados de su mano desde los primeros latidos del día. El libro de Lamentaciones también nos abraza con una promesa conmovedora. Por el gran amor del Señor no somos consumidos, porque nunca decaen sus misericordias. Nuevas son cada mañana. Lamentaciones 3:22-23. No importa cuán pesada haya sido la noche, ni cuán grandes sean nuestras heridas. Cada mañana es un testimonio vivo de que la gracia de nuestro Padre no tiene fin. Es como una caricia suave del cielo, un susurro divino que nos dice: «Levántate, amado mío, amada mía, aquí estoy contigo». Cada rayo de sol que atraviesa la ventana, cada brisa fresca que acaricia nuestro rostro, es un recordatorio palpable de que Dios renueva su amor y su compasión sobre nosotros, invitándonos a un nuevo comienzo. Cuando Jesús, el Hijo de Dios, caminó entre nosotros, no dejó de mostrarnos la importancia de buscar al Padre desde temprano. El Evangelio nos revela: de madrugada, cuando todavía estaba oscuro, Jesús se levantó, salió de la casa y se fue a un lugar solitario donde se puso a orar. Marcos 1:35. El mismo Salvador, fuente de vida eterna, sentía en su humanidad la necesidad urgente de la intimidad con el Padre. ¿Cómo no seguir su ejemplo? Somos invitados a encontrar en el silencio del amanecer ese lugar secreto donde nuestros corazones pueden hablar libremente, donde las lágrimas encuentran consuelo y donde el alma fatigada bebe de la fuente inagotable del amor divino. Que cada mañana sea para nosotros un altar erigido en la quietud, un encuentro sagrado donde se renueve nuestra fuerza, se reavive nuestra fe y se alimente nuestra esperanza. Comenzar el día en comunión con el Señor no es solo una práctica, sino un acto de amor y confianza. Es decirle: tú eres mi prioridad, mi refugio, mi dirección. Y cuando hacemos de Dios nuestro primer pensamiento, cada desafío se vuelve más liviano, cada paso más firme. Así como el maná alimentaba diariamente a los israelitas en el desierto, hoy el Señor nos ofrece su gracia para sostenernos. Comienza tu día con Dios y verás cómo su amor transforma hasta los pequeños momentos. Dios Todopoderoso, en este nuevo amanecer, ponemos nuestras vidas en tus manos. No hay lugar más seguro, ni amor más perfecto en el cual confiar nuestro ser entero. Te agradecemos, Señor, por el milagro de despertar, por el don de un nuevo día que se despliega como una página en blanco, lista para ser escrita bajo la inspiración de tu amor infinito.
Gracias por permitirnos contemplar las maravillas de tu creación, el canto de los pájaros, la luz dorada del sol naciente, el susurro del viento que nos habla de tu ternura. Cada pequeño detalle es un eco de tu misericordia que nos envuelve y nos sostiene. Recibimos este día como un regalo precioso que proviene de tu corazón generoso y con humildad te entregamos nuestras preocupaciones, sueños y planes. Sabemos que en tus manos todo se transforma, el temor en confianza, la duda en fe, la tristeza en esperanza. Confiamos en que cada paso que demos, si es guiado por ti, será firme y seguro, aún en medio de los valles de incertidumbre. Que tu luz, Señor, ilumine nuestro caminar desde el amanecer hasta el anochecer. Que cada decisión que tomemos esté impregnada de tu sabiduría, para que no nos dejemos llevar por nuestras emociones o temores, sino que escuchemos tu voz suave que nos guía por senderos de vida y de paz. Que tu amor, siempre fiel y abundante, envuelva nuestro corazón como un manto cálido, dándonos la fuerza necesaria para enfrentar los desafíos que se presenten, sabiendo que nada podemos temer si tú vas delante de nosotros. Padre, que este día sea vivido como un acto de adoración continua, que nuestras palabras sean semillas de bendición, que nuestras manos construyan puentes de amor y que nuestros corazones permanezcan en constante comunión contigo. Que cada encuentro, cada tarea, cada silencio sea una oportunidad para reflejar tu presencia viva en nosotros. Te pedimos, Señor, que nos enseñes a mantener nuestros ojos fijos en ti, aun cuando el ruido del mundo intente distraernos, aun cuando las tormentas intenten nublar nuestra fe. Que nuestro corazón permanezca anclado en tu verdad, reconociendo tus bendiciones en cada instante, en cada pequeño milagro cotidiano, en la sonrisa de un ser querido, en el abrazo inesperado, en la fuerza renovada al despertar. Querido Padre, en tu amor encontramos el sentido de nuestra existencia. Sabemos con humildad que separados de ti nada podemos hacer, que somos como ramas secas si no bebemos de tu savia de vida. Por eso hoy te suplicamos, fortalece nuestra perseverancia para caminar en tu luz. Infunde en nosotros coraje para ser testigos vivos de tu amor y danos humildad para rendir nuestro orgullo y seguir dócilmente tus caminos. Derrama tu gracia sobre nosotros, Señor. No permitas que nos conformemos a este mundo, sino moldéanos cada día conforme a tu imagen perfecta. Que nuestras vidas sean espejos de tu amor misericordioso, que nuestras palabras sean bálsamos de consuelo para los que sufren, y que nuestras acciones siembren esperanza allí donde solo haya soledad y dolor. Bendice también, Señor, a nuestras familias. Sé el guardián de nuestros hogares, cúbrelos con tu manto de protección divina. Fortalece los lazos de unidad y comprensión entre nosotros, cura las heridas que el orgullo o el olvido puedan haber causado, y transforma cada casa en un pequeño santuario donde tu paz reine soberana y tu amor sea la ley suprema. Te pedimos también con el corazón en las manos por aquellos que atraviesan momentos de dolor, de pérdida, de confusión, que en medio de sus lágrimas encuentren tu abrazo sanador, que sientan en su alma la ternura de tu presencia silenciosa pero viva, que no duden nunca de tu fidelidad, aun cuando sus fuerzas les fallen, aun cuando sus caminos parezcan oscuros. Fortalece a los cansados, Señor. Sé el sostén de los débiles, la voz que alienta a los desanimados, la luz que guía a los que se han perdido. Renueva la esperanza en el corazón de quienes sienten que ya no pueden más, y recuérdales que tú eres el Dios que no abandona, el Padre que siempre espera, el amor que nunca falla. Haznos instrumentos de tu gracia, embajadores de tu paz en un mundo que tanto necesita de ti.
Bendice nuestro trabajo, nuestras responsabilidades, nuestras metas. Que todo lo que hagamos hoy glorifique tu nombre y que sepamos actuar siempre con amor, integridad y dedicación. Líbranos de todo mal, Padre amado. Cúbrenos con tu protección, guía nuestros pasos lejos de las trampas del enemigo y renueva cada día nuestra fe en tu cuidado infalible. Gracias, Señor, por todas las bendiciones recibidas, aun aquellas que muchas veces no notamos. Enséñanos a cultivar un corazón agradecido, consciente de que cada día es un regalo de tu amor. Ayúdanos también a perdonar de corazón. Danos la gracia de soltar el resentimiento, de caminar en amor y reconciliación, sabiendo que el perdón libera y sana, Padre Celestial. Ponemos en tus manos nuestros pensamientos, nuestras emociones, nuestros deseos. Que todo en nosotros refleje tu verdad, que vivamos anclados en tu palabra, confiando en tus promesas. Bendice a los que trabajan para difundir tu evangelio. Renueva sus fuerzas, anima sus corazones y úsanos también a nosotros como portadores de tu luz donde quiera que vayamos. Finalmente, Señor, te entregamos nuestros sueños y planes. Que todo lo que anhelamos esté alineado con tu voluntad. Que busquemos primero tu reino y tu justicia, sabiendo que tú cuidarás de todo lo demás. Padre, enséñanos a depender siempre de ti. Que cada paso esté guiado por tu mano, que cada latido sea un eco de tu amor. Gracias por este tiempo de oración, por tu presencia que calma y fortalece. Te alabamos, te bendecimos y entregamos este día en tus preciosas manos. En el nombre de Jesús. Amén. Si este mensaje tocó tu corazón, comparte esta oración con alguien que necesite esperanza. Deja tu amén en los comentarios. Suscríbete al canal para recibir más mensajes de fe y caminemos juntos bajo la luz del amor de Cristo. Que el Señor te bendiga abundantemente hoy y siempre.